Jõu-Kiõu , täna me oleme Lätis . Lätis on siis neljas etapp , viies , keegi ei tea , neljas-viies etapp , eks ju . ja me oleme teinud neid videoid ja täna teeme jälle video . ja täna on meil siin Conor Shanahani GT86 . selline äge GT86 ongi tal . Red Bulli liveri , ülituus näeb välja . ja nagu ikka , me oleme iga video teinud , nii ka seekord , me hakkame siit tagantpoolt pihta . seega tule ja vaatame , mis on siin peidus . ja alati mul jääb meelest ära tegelikult , et esimese asja me näeme ju välimust . ehk siis GT86 , kogu see bodykit on HGK oma . kõik see klaas on HGK oma . ja ei ole see fancy carbon kevlar , vaid on tavaline klaasfiiber  ja nüüd kükitame , vaatame siis neid silla asju . ühesõnaga siin taga , mis me näeme , ilusti toruraami peal , siis see radika setup samamoodi HGK oma . siin on siis ilusti jälle carbon tükk . siis meil on siin Wintersi differ . küsisin ülekandeid ka , Conor ütles , et mina ei tea , mina ütlen , et pange kiirem , pange aeglasem ja nad panevad , ma ei tea , kust me alustamegi , et tunde järgi käib . siis meil on siin full VF taga . nüüd . Need koilid siin taga . nüüd ma hakkan mämmerdama , sest ma näen , et siin on tracks . aga ma mõtlen , mis see ees oli , X-tracks . ühesõnaga ta sõidab täitsa nagu teistsuguste koilidega . Need on Iirimaa enda toodang , ehk siis ei ole mingi BC-ga feel , vaid on X-tracks koilur , väga huvitav minu meelest . nüüd pool teljed samamoodi VF . me näeme siin veel siukest ilusat siis radika ülevoolupaaki  siis siin on minu meelest see on äge , et sul on see kütuse siis täitmisava niimoodi välja toodud , et sa ei pea mingi ukerdama ja mingit pagasse lahti tegema . kütusepaak on meil raadiumi toodang . nüüd väljad , 59 Northfields , sõidavad siis kutid , taga on Extreme 285 Lairef . ees on meil ka 59 Northfields , ees mustrigi ütleks , et on Valino , praegu on siin ees täitsa Valino all  tahad mõõtu ka teada või ? Ma võin öelda küll . 225-40 , pidurid , õigus . pidurid on meil Wilwoodi toodang ja taga on täitsa kahe supportiga ehk siis kässar on eraldi selle tsilindri all , supporti all . Saate aru küll , ei pea kõike nii üle rääkima . nüüd kapoti all , nagu ikka kombeks saanud , on meil kaks jott set . ja siis ega siin nagu selles mõttes väga palju rääkida pole . 2JZ , nagu näete , siis päris GT mootor , eks ju . juba siin olen näidanud ka poistele , tead , kui siin kühm on sees , siis on GE , kui pole , on GT . Kõige lihtsam vahest aru saada . mootor on tehtud siis siukse firma poolt nagu TBM . ja nemad asuvad Hollandis . ja nemad teavad täpselt , mis siin sees on . Seda me teame , et siin on sepissisu , see on 3-liitrine . visuaalse poole pealt ma ütlen ära , siin on FMiki kollektor , 2200 pihustid , FMiki latt . siin on meil , kohe vaatan , Turbosmarti fuel pressure . kapoti all näeme veel siin Tiltoni pedalboksi anumaid . siin on päris suur trossel , silma järgi ütleks sihuke 90 . samamoodi kuulerid on meil FMiki omad . kuuma poole peal on meil väga ilus roostevaba kollektor . Selle kollektori otsas on meil turbosüsteem , see turbo HTX40 peaks olema . allpool on meil kaks wastegate'i . Nende , ma pakuks ka selle värvi järgi , need on Turbosmarti omad äkki . Need on silma järgi ütles ka 38 mm . summuti 3,5 tolli . siin otsas on meil siis , on meil Samsonas käigukast  mis on siis kuuekäiguline sequential . ja sidur on meil CG Motorsport . ja kahjuks ma ei oska öelda midagi ketaste ega asjade kohta , mitu seal on , sest nagu te näete või olete näinud , kui te T-Maci vaatate , Conor on sihuke sõidumees , ehk siis noh , see on nagu selles mõttes hea ka , et ta saab keskenduda sõidule . Teda ei huvita isegi , mis siin sees on , peaasi , et see pill sõidab . Tiim hoiab asja koos
tiim teeb kõik, et see pill töötaks ja Konar käib, istub sisse ja läheb kütab. See täna küttis 93 või rohkem punkti. Ehk siis polegi midagi öelda. Elektrine rooli võim oli ka mõnegi. Lähme siis vaatame tuppa või? Sest Konar on siukene... No ta on minust lühem. Ma ei tea kui palju, aga ta on lühem. Ja siis meil on see teema, et siin autos võibolla ei ole nii palju ruumi. Ta on päris palju peenem ka kui mina. Ta rooli ka korra, neid ma jälle ärma oma seda karvaste kätega seda katsu. Nii. Siin, kus ma istun siin, see on meil, muiks juba meest ära, mina ütlen selle kohta Corbeau, ta ütles Corbeau. Eks siis iste on selle Corbeau toodang. Vööd samamoodi, sama firma, ma ei hakka uuesti ütlema parem. Sees me näeme siis, mul täitsa võttis ähkima see järjestis. Nii, sees Samsona see shifter, siin on meil Group D kässar, samamoodi Iiri toodang. Siin on meil, ma ei teagi, kas see on karbon, velimuselt ütleks karbon, äkki on lihtsalt fiiber, või see on armatuur. Siis üks üliäge asi, mis mulle meeldib, kui sa uksi filmid, siis kui autol on need naskari torud, siis see ukse sise polster, see, et see on selline karbon ja läheb nagu sisse, mulle räigelt meeldib see. See teeb selle ukse kohe nii palju kliinimaks, tundub nagu oleks päris selline polster või midagi. Nüüd, aju. Link ECU Extreme X, siis kõik see fabwork, puur, kõik asjad on nende enda tehtud, Shanahanide enda siis töökojas. Siin on meil ilus nupupaneel, mis me siin loeme siis. Vendid, kütsipumbad, süüde, boost high, peaks selle vahema ka sisse. Nüüd siin on tehtud see kütuse paagile, päris huvitav siukene konstrui ümber ja samamoodi ägedalt poltidega peal plaat kinni, et kui on pumpadega mingi jama, siis saad selle kaane ilusti pealt ära. Samamoodi see tunnel ei tundu originaal, aga nagu te teate, reeglid lubavad, mõõdud on kõik kirjas, saab tunneli suuremaks teha, et saaks kasti ja asja paremini kätte. Nüüd siin ees samamoodi on meil lingi ECU tahtsin öelda. Lingi see dash, mille on siin ompi rool. Katsun Konari kiivrit ka arvatavasti esimene viimane kord, kui ma saan seda katsuda. Autokaal 1130 kg. Jõudu tegi see auto siis ümber arvutatuna H-rattast 900 eppa ja 1100 newtonit. Ajalugu ka siis. Tiimekid on lastnud 4 aastat. Ei, 2016 ütles vist. 6 aastat. Driftit on ka 6 pluss aastat, just täpselt mäletage enam. See konkreetne auto on tal olnud alates eelmisest hooajast. Ennem seda tal oli üks S15, jubedalt meeldis välimus, aga ta ütles, et selle autoga on väga palju parem sõita, talle meeldib see väga palju rohkem. Siis nendest võitudest eelmine aastat oli üldis teine ja see aasta ta ilmselgelt tahab sinna esimesele kohale saada, praegu ta on kolmas. Et vaatame, kus see etap läheb, siis meil on 2 tükki veel. Selles mõttes selle autoga on nagu... Kuna auto ehitajad meiega pole, siis meil on info on siuke napp, mida ma nägin, seda ma ütlesin. Siuke lihtne video. Auto selle pean ka ütlema ju. Innangu. Ühesõnaga, auto innang on selline. Mulle meeldib see auto. Ja mulle meeldib selle pärast, et see on üllatavalt lihtne nagu. Et ma oleks oodanud siin väga palju fansimaid asju, ma olen kuulnud mingitest regulitavat stabikatest ala ja mingitest, noh, mingi puh. Ulme asjadest, aga see auto tundub tõesti lihtne. Siin on vähe nii-öelda lisavidinaid, mis saaks katki minna. Eks on auto hoitud võimalikult kompaktsena, võimalikult hästi läbimõeldult. Eks auto on tegelikult ka siis Jacki auto koopia mingis mõttes, et neil on siis kahte samasugust autot on mõnusam teha. Et kindlasti väga äge pild. 10 ma ei pane, sellepärast siin on mõned täkked on. Seega paneme 9, sellepärast, et see jõud, välimus ja lihtsus mulle meeldib väga. Ühesõnaga, te olete küsinud, et pane auto käima ka.
küsisime Konorilt luba, Konor näitas, kuidas käib ja vajutame siis. Siin on üks äge see väga lihtne nupp, battery cut-off. Nüüd annab starterit, kuni pill käima läheb. Ja nüüd siin näen, ma arvan, et te kuulete mind praegu selle mikrofoniga. Tässi saad ka filmida. Nagu me näeme, siin on meil näiteks õlirõhk, siis on TPS, voldid, IAT-ed, kütsirõhk, siis meil näitab siin isegi teoorias näiteks võist kepsu kiirust ja odomeetrit. Need on nullis, ma arvan, need hetkel ei tööta. EGT on meil isegi olemas. Lambda on null, eks siis lambda-andurit meil külles pole. Mis jõuked ongi, lihtne auto, 900 eppa, 1100 newtonit ja tõmbab kõigile. No ja pigem tõmbab kõigile põske. Nii et nüüd kirjutage jälle. Me vist rohkem videoid siin ei jõua teha, võibolla jõuame, aga lihtsalt täna on laupäev, juba läheb pimedaks ja homme on põhivõistluspäev. Ehk vaatame, mis teha annab, aga teie siis kirjutage alla, kelle auto järgmiseks. Näeb. Okay.